Poštovanje, Valter ovdje. Dobrodošli na moj kanal. Ovo što vidite ispred sebe je torta, ili bi barem trebala biti torta. Zašto sad torta? Naime, ovaj moj mali kanal je ovih dana dosegao 100 subscribera. Tako da je taj mali kanal postao mrvicu veći kanal. I zbilja puno vam hvala na tome, od srca. I povodom toga nisam znao šta da snimim danas. Ali već duže vrijeme mi se mota po glavi kako bi mogao jedanput pokušati napraviti tortu. A pošto ja nikad u životu nisam radio tortu, možda je ovo bio sasvim dovoljno dobar razlog da se upustim u tako neku avanturu. I moram priznati da je za mene to bio dosta veliki izazov. I ovo što vidite to je rezultat mog rada. E sad, kako sam uopće došao na ideju da radim ovu tortu? Naime, ovo bi trebala biti reform torta. Barem bi trebala biti, jel? Vidio sam puno recepata po netu, ali jedan mi je bio jako drag, odnosno sa meni jako dragog kanala, a to je od gospođe Almire sa kanala Kuhaj i peci. Pa je ovim putem i pozdravljam ako ikad bude pogledala ovaj video, ako ne, nema veze. Hvala joj od srca. Eto, ništa, ajmo vidjeti kako sam to napravio. Sve sastojke koji su nam bili potrebni staviti ću u opisu videa. Ali recimo, za koren nam je trebalo 12 bjelanjaka, 12 kašika šećera, bilo nam je potrebno 300 grama oraha meljenoga, to sam ja podijelio u 3 zdjelice da mi bude lakše, i bilo nam je potrebno 2 kašike brašna. A za kremu nam je bilo potrebno 12 žumanjaka, 7 kašika šećera, 300 grama čokolade i 250 grama maslaca. Za početak ajmo odvojiti bjelanjke od žumanjaca. Evo, to ću vam skratiti da ne gledate 12 puta tako. Bio sam oprezan da lijepo to odvoji kako treba. I stvarno mi je pošlo lijepo za ruku. To sam uspio. Bjeljanke moramo smiksati dobro da dođu u pjenu uz postepeno dodavanje šećera. I to se mora jako dobro smiksati da postane čvrsta pjena. Evo vidite kako se drži lijepo čvrsto za tijelo. Uspio sam. I sad postepeno dodavamo mljeveni orah. I ne smijemo jako miješati da ne bi spali bjeljanci, jel? Nalagano, pomalo sa ovom lopaticom. Dobro sve skupa umutiti. I dodali smo malo brašna, 2 žlice. Evo kako smo lijepo sjedinili i to ćemo sad otprilike raspodijeliti u 3 jednaka dijela. Jer ćemo peći 3 kore. Kalup ćemo malo premazati sa maslacem kako se ne bi kore zalijepile. Ali vidjet ćete kako mi se to ponijelo kasnije, jel? I mislim da sam tu napravio jednu grešku. Mislim da je ovo prevelik kalup za ovu koru, za ovu količinu koju sam ja pripremio. Jer su mi kore došle poprilično tanke. Ja nemam nekog iskustva, ali ovako malo logično gledajući, čini mi se da su mi došle pretanke. Znači trebao bi biti možda malo manji kalup. Tako da tu mi je greška. A vi koji znate, koji se razumijete, koji imate iskustva, slobodno mi napišite svoje mišljenje i svoje savjete, ja ću drage volje prihvatiti. Kad smo kore stavili da se peču, na prije toga prethodno zagrijanu pećnicu na 180 stepeni, idemo pripremati kremu. Žumanjke dobro umutiti sa šećerom. I to mislim da sam dosta dobro odradio ovaj dio posla. Evo jedna kora nam je pečena u međuvremenu. To je normalno skraćeno sve, inače čeka se 20 minuta. Idemo pripremati za pečenje drugu koru.
Žumanjke sa šećerom ćemo kuhati 20 minuta na pari. Evo tu sam stavio lonac na lonac i lagano na pari miješamo 20 minuta da se skuhaju žumanjci. Tu će ići čokolader, to je čokoladna torta. Čokoladu sam usitnio. Evo kako su nam se žumanjci lijepo zgusli. Došla nam je lijepa krema fina, ja mislim da je ovo ok. Ne znam, vi mi napišite šta mislite da li tako treba biti ili možda nešto ipak malo drugačije. Dodao sam čokoladu. Smanjio sam vatru jer mislim da je dovoljno dosta toplo da se čokolada rastopi. I da, čokolada se lijepo rastopila, došla je fina krema. Evo vidite kako je došla lijepo krema. Super! To ću prebaciti u jednu zdjelicu da se prije ohladi. Mora se ohladiti. I evo kora kako je došla takva. Tu mislim da sam pogriješio. Da je trebao ipak možda biti malo manji kavu. Ali za prvi put ajde progledat ćemo mi kroz prste. I da, malo mi se ipak bez obzira na masa zalijepilo za kalu. Ali ovaj papir sam lijepo skinuo bez ikakvih problema. Šta je tu je? A ništa, hajmo dalje. Zato je došla torta tako tanka. Ovdje sam u masa dodao jako malo šećera u prahu. I to treba dobro smiksati. Evo vidite kako je došla krema. Maslo smo dobro zmiksali i tu dodajemo kremu od čokolade. To ću prvo ovako malo ručno sve skupa sjediniti pa ću onda sa mikserom dobro izmiksati. Evo kako nam je došla lijepa krema za tortu. Ovo kod da su miševi pojeli, a nisu, to mi se zalijepilo malo tamo, nažalost. Nema veze, kamuflirat ćemo nekako. I sad na prvu koru slažemo kremu. I tako ćemo ponoviti postupak na sve 3 kore. Isto je na drugu koru tako i tako ćemo i na treću. Ovo moram priznati bio mi je najzahtjevniji dio. Mislio sam da je lakše, ali stvarno dosta teško. Ovo ne znam kako sam ovo uspio smazat. Nekako je dobilo oblik torte. Evo je naša torta. Nije smiješno, a možda malo je ipak, hajde. Naš prvijenac je ovdje. Ništa, ajmo raditi glazuru čokoladnu. Ovdje sam 8 grama margarina otopio, smanjio vatru, ubacio čokoladu. I stavio sam doslovce par kapi ulja. I evo je naša glazura. Ovo mi još nekako je išlo. I sad ovu dobivenu glazuru čokolade sam prelio preko torte. Možda bi bilo najbolje da sam je ovako pustio. I sad kreće lagano katastrofica, ali nema veze. Za prvu tortu u životu možda je ovo čak i ok.
Možda nije vizualno lijepa, ali ukusna je sigurno. Sad ćemo napraviti kremu od maslaca s kojim ćemo je dekorirati. Ili bolje rečeno pokušati dekorirati. U maslac postepeno dodajem šećer u prahu. I to kad smo sve lijepo zmiksali, da, moram napomenuti da sam dodao i 2 kašikice mlijeka u to. I došla je dosta čvrsta krema. Tu sam napunio špricu i lagano krećem dekorirati ovu našu torticu. Treba, ja mislim, puno iskustva za izradu torte da bi bila lijepa. Nije to samo tako. Treba puno iskustva i znanja, a ja to očito nemam. Ali šta je tu je? Evo je naša tortica, ali nije sve u izgledu. Važno je ono što je unutra. Tortu smo stavili u frižider nekih 5 sati, da se malo stisne. I evo je. Idemo odrezati fetu. U nadi da se neće raspast nešto, jel? I kao što vidite, torta nam je ispala čvrsta i kompaktna. I kako to inače biva, šta nam drugo preostaje nego da probamo? Njam, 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 njam. Hvala dragi moji na pregledima. Nadam se da vam se sviđa ovaj video. Ovo je bio pokušaj da ja napravim tortu. I moja prva torta u životu je rođena. I hvala još jednom. Doviđenja.